jah, poliitikat ka ei ole. No kommenteeri või üheks igat pilti, miks ta nii jah, et seda sõbrad on jätnud. Aga lihtsalt, et praegu tekib see subjektiivne moment, et kui osad on välja panemata, et siis peaks nagu pärast võib-olla välja vahetama midagi mida. No mida iganes, võtke praegu see pilt kohe, mis arvate see meeldib. Hakkab juba kohe valgustama, mis ei meeldi või mis meeldib. Kui keegi hakkab mingit teemat nagu emad kaitsema, siis võtame selle välja. Jah, sobist. 6 tükki. 16. Igaüks võtab 16. Võib alustada või? Alustage, mina tuuti panen pilte. Oot, aga kas need pildid, mis me nüüd välja valime? Jätke oma kätte. Oma kätte, pane kuhugi kaugu. Neid enam raisk keegi ei vaata. Mina pakuks aga kuulge, kui me võtaks igaüks ikkagi 20 siis enam. Aga mis see annab juurde? Ei, 25. Ja mis see annab? Siis on palju nüüd. Siis on saab valikub paremini. Anyway peab nagu juurde võtma, ma mõtlesin vähemalt 16 tükki võtta. Jah, vot see kõlab juba paremini. Väga hea. Ja need, mis omale välja valite, saate kuju kiirelama sisse panna. Kas või noh? Põhimõtteliselt neid ei ole enam rohkem vaja, sellepärast et välja trükime uued. Jah, sellepärast et sinul all on need faili nimed on ju all olemas. Aga see, siin ma valin seda, mis mul, see võiks olla üks valikuleeri, selle ma panen siin kodus seinale, seda ma vaataksin üle päeva. See võib olla lähes. Kas või? jah, täiesti ilus soovi. Palju siis seda panete? Toimib selles mõttes, kui vähegi hihii tuli suu peale, siis võib... Just nimelt, nii ta käib. Seda ma nüüd ei tea, kas see on nähtud asi või? Jah, võisid olla nähtud asjad. Võisid olla, see on tüüri poolt oldud juba. Mulle tundub, et see on... See on olnud, see on näitusel ka olnud, see on... Siin ei olnud piirangut või seda... Piiranguid ei olnud. No seda küll jah, aga aga mul on tunne, et see on kuskil välismaal olnud. Mitte, et tüür siin või ma ei tea. Tüür välismaal. Ta ju Belgias ju päris palju kordi on näinud. Ta on väga hästi informeeritud, ma ütleks, maailma karikatuurist. Ta on jah. Kui arvutit kasutada, siis on päris palju saada. No jah, vot see on nüüd lugu. Mille vastu mina võin siin eksida isegi, ma ei uuri neid eriti palju. Siin on niisugune asi, küll on see, tundub, et niisugused suhted ei hea. Kui läheb juba raskeks, loeksime kokku, panime pilte, saime juba. Ma võtan kalkulaatori juurde. Mul on vähem seda, ma lõpetan ringi kohe. Aga nüüd, kui ma Hiinas käisin, Hiina müüritükki võtsin ka ühe. Ja siis naeriski ütles, et te olete lihtsam. Sinna veetakse igal hommikul autoga tükke. Et ei lõhuta. Akropolises sama lugu ma arvan. No ongi. Aga muidugi Hitleri kindluse oma ma sain sellest tükki lõhuti just. 2 meetri paksune graniidi. See oli Berliini müür. Ei,
ja vaat öeldakse, kurat, sakslaste töö ja võimas, näed. Hiina kaup ei kõlba kuhugi. Hiina müür seisab siiamaani, Berliini müür ammu lagunemas. Ei oska sakslased seetagi teha. aga kusjuures tükk on üleval ju. seal on mingisugune. No see on veel jeeli. Tallinna müüridest on ka ju varem tähendab, aga Hiinas on jah 7 meetri laiune ja kõrgune, kurat. Ma olen ise käinud seda mööda ja on kõva. Püsib. Ja kosmosest vaadelda. tehtud. Sa oled kosmoses ju käinud. Ma nüüd ei mäleta, äkki ma panin selle ise, kui panin sinna Ka miljon maksta. nüüd korjame need kõik ära, mis on, ei ole ühtegi leeblit saanud. Arvan ka. Meil lähebki asi päris lühina, nagu ma näen. Mul on neid andekad inimesed. Mulle jah, varjatud anded mõned, aga ikkagi. No ega, kes Tamm valis ju ka žüriiliik, aga mõtles ka enne. Mul või 1,5 tundi on kõik tehtud. No ega me ei pea ära minema, me võime siin veel. Jah, me võime jooma kukkuda. Mina teen esimese pudeli. Muuseas, alati on noored, alati on kasulik. Mul on ilus näide. lihtsalt pärast hiljem ei ole. Tehke alati esimesena näide. Põhimõtteliselt küll. Siis jääb meelde kõik. Ja mul oli vaja Viidalõppe kätte saada ja Richard Kalja. Sain nad põlemad seal kätte. Soomlased tahtsid neid tegemist teha. Ja mina nüüd teen nende pudeli sampist välja. Oli 1. september. Kalju ütleb veel miks. Mina võtaksin praegu nüüd sildid ära, hakkaks uuesti hindama. Ei, lasa tordu praegu. Et ma sain asja korda. Ja nüüd tuli ikka mõned inimesi juurde, läks joomaks. Ma tean, et tuli veel viimasena, vis Juhan Smuul tegi pudeli konjakit veel kallist ja Smuuli välja tegemist keegi ei mäleta, aga kõik ütlesid, ei, hibus ei maksa, hibus tegi välja. Nii et alati esimesena, see on kõige kavalam. Vaatame punktide arvu suhtes, mis on maksimumid tulevad välja. Praegu tundub, et see on raudselt esimene. mis aadressil ta tuli, kas ta ise saates? Tähendab, tundus, et tema isiklikult aadressist on, sest Briti mõttes, siis ma seda hakkasin vaatama. Aga kui sa linti selles, Kõik kindlasti, eks ole. päris huvitav fakt iseenesest ju. Vend saatis 3 päeva enne surma võistlustöö ja Või õhtul suri ära. ei, see annab story juurde kogu võistlusele, see on päris huvitav. Minu arvates Kuule, on tegi nendikoodi kuskil või? Netikood on seal kirjutatud. Vaata selle peal. Seal on wifi. see annabki storile juurde, väga õige. Ja. Õige. Jah, et need, kes saavad teisi koha, need surevad kohe ära. Jah. Järgmine kord ei tule Ma ei keegi saa osa. nagu õigesti aru, et mis sa tahad, et nüüd kui bülletan ilmub, siis ka üks žüriiliige oleks. Viimane töö, mis ta tegi, oli andis surnud kunstile ilma. Pane kirja oma surma kuupäev, sa tead, kui aktiivselt peab elama. No nii, tere tulemast. Tere tulemast Eesti, ütleme, esimesele sellisele tasemelisele karikatuurinäituse avamisele. Et see näitus, ma ei taha isegi ütelda, kui palju kulus aega ja vaeva, et selline näitus saaks ükskord siin Tallinnas olema, aga olemas ta nüüd on. Et kui meil laekus siin töid ikka päris palju näitusele, ligi 1000 tööd, ligi 200 karikaturistilt, 48 riigist. Et see on tulemus, mille üle võib uhke olla ja mitte ainult mina üksinda, aga kindlasti kogu see abivägi, kes siin meid aitas. Olgugi, et vahepeal, see on niisugune huumor, on niisugune tõsine asi, ausalt öeldes ma pean ütlema, et vahepeal oli küll tunne, et tegemist on Eurovisiooni kontserdiga, kui alguses hakkasid tulema Serbia, Horvaadid, Makedoonia, mis ta on, Bosnia-Hertsegoviina, eks ole, kõik need muud, aga siis läks asi juba huvitavaks, kui tulid Brasiilia, Kolumbia ja kõik muud siuksed huvitavad regioonid said esindatud, et kõige kaugemaks kohaks võib-olla saakski nimetada vast Austraaliat, aga Austraalia töö millega kvalifitseerunud. Samas esindatud Hiina,
India, Indoneesia, see on selles suhtes omapärane. Hiinat võib esile tuua selle võrra, et sealt saabus 72 karikatuuri, mida võiks juba lugeda iseenesest, et võiks teha juba eraldi näituse. Võib-olla ka teeme. Ja kui ma nüüd ütlen, et kes siis nüüd selle näituse taga on, noh, muidugi ma pean nüüd hakkama seda nagu Oskari gaalal on, eks ole, tänama, eks ole, seal, et ma pean nüüd tänama seda, teist ja kolmandat, eks ole. Saab ka endast peale. Ma hakkangi endast peale, ma olen selline navatundik inimene, kui ma eile õhtul sügasin kukalt ja mõtlesin, et mida ma tänasel avamisel räägin, siis mul kallis abikaasa ütles, et aga kuule, sa ei saa niisamuti ja pildid on sõnadeta ju. Et mis sa ikka räägid, eks ole, sa mõtled, ei, et okei, ma natukene võin, aga muidu pärast jääb mulje, et leinaseisak on. Aga noh, nagu Hugo Hiibus on alati ütelnud, et hea nali on selline, et võib ka ämma matusel rääkida. Aga Eesti Huumoriliit, kes siis on nüüd selle ürituse taga? Huumoriliit on selline värske asi, mis on alles moodustatud, pool aastatki vist ei tule veel välja, 26. jaanuaril, kui meil olid Eesti humoristide suvepäevad Tallinnas, siis sai nagu välja käidud see mõte, et tuleks huumoriliit teha nüüdseks, on ta loodud ja esimene üritus siis on olemas. Kindlasti see näitus ei oleks olnud selline, ma hakkan nüüd seal vanuse järjekorras kõige üleval pihta, eks ole, Hugo Hiibus, kes on olnud seal väga tegija, rikun nüüd andmekaitseseadust või isikukaitseseadust, eks ole, kes on 84, kõbus ja asjalik. Tema mõtetada. Samuti Eduard Tüür, kellega me koriseme küll vahete vahel, eks ole, kui me saame Kuku kohvikus kokku esmaspäeviti, aga tänu temale see näitus on siin Rahvusraamatukogus. Ja nüüd ma lähen juba tähtsuse järjekorras, vaatan, järjekord tähtsa saab. Mööda. Ma pean kohe siin kiirkorras kutsuma ette Tallinna kesklinna vanema, sellepärast, et kui ma läksin Tallinna kesklinna valitsusse, rääkisin selline idee, kunagi oli Tallinnas väga maru kihvtid asjad, toimusid karikatuurivõistlused, siis oli ta küll kas siis Balti karikatuur või mingil sellisel kujul, aga sihukese asja võiks teha, et mul on kontaktid, mul on väike kogemus sellega, kunagi sai Narvas tehtud paar aastat tagasi ka rahvusvaheline karikatuurivõistlus, siis oli küll esitatud ainult 5 riiki versus praegu 48 riiki. Poiss on mulle juua. Siis ta haaras kohe sellest ideest kinni, ütles, jes, kuule, teeme ära selle asja. Ja mõtlesime, et just vanalinna päeva raames oleks see hea ja vanalinna päeva tee siis. Ja kuna on vanalinna päevad, linn, siis sealt sirgus ka idee, et linnlane naerab. Alguses oli mõte võib-olla, et Tallinna narrid ja narrikesed, see oleks võib-olla kitsendanud seda teemat. Aga nüüd on siin olemas Tallinna linna ja Tallinna kesklinna osavalitsuse toel ja Mihhail, ütled ehk mõne sõna, et sul on neid üritusi täna maru palju, ma olen väga rõõmus, et sa täna siin oled. Nojah, et tänan kutse eest ja tõesti selline lugu, selline jutuajamine meil kuskil pool aastat tagasi oli ja ma rääkis umbes, minu reaktsioon, see oli väga positiivne ja üllatav, et mina arvan, et meie elus peab olema rohkem nalja. Me oleme liiga tõsised vahest ja kogu aeg käime tõsiste näodega. Kui karikatuuri tehakse või nalja tehakse, karikatuuri joonistakse tõsise näoga, siis meil on selline tunne, et me teeme ainult karikatuurid, me kõik teeme tõsise näodega. Ma arvan, et see on väga hea selline algatus, väga tore sündmus ja ma arvan, et kui rohkem inimesed naeras, on rohkem õnnelikud ja kui on rohkem õnnelikud, siis on elu on ilusam ja parem ja ma arvan, et teie tänane näitus ja tänane üritus on üks väike panus sellele, et inimesed oleks rohkem õnnelikud ja kõik on väga lihtne ja sellepärast ma kohe tulin teiega kaasa ja täna olemegi siin ja väga uhke ja väga tore, et täna sündmusi täis erinevaid üritusi, vanalinna päevad hakati pihta ja teised üritused toimuvad ja täna lastekaitsepäev ja kõik ühe päeva sulanud kokku ja eriti linna temaatika on ka mulle südamele lähedane ja sellepärast ma kõik huviga vaatasin kõik need pildid üle ja võib-olla kõik need 1000 tükki, mis te olete kätte saanud, nende puhul ei ole võimalik läbi vaadata, aga no seda näitust kindlasti peavad nägema paljud ja soovin teile edu, soovin teile loomingulisi saavutusi ja veel rohkem ja rohkem sellised nagu tegusid nagu täna.
Väga tore. Ütleme kogu selle kooliku ees, eks ole, kas üritame teha seda traditsiooniliseks? Kindlasti. Ja teeme siis iga aasta vanalinna päevad arvumised päevad. Püüame teha niimoodi. Ura selle kohta. Tallinna keskne osa vanem Mihhail Korda. Hea huumoritundega inimene. No kui ma tulin siia, siis ma mõtlesin, et tuleb mingi ka nalja teha, aga see on siis, kui inimesele öeldakse, et tee nalja, siis inimene saab kohe kõige rumalasema olukorda. Öeldakse, et tee nalja, siis kõik naljad peast kohe lendavad välja. Jäta meelde, eks on nalja tegemine, see on kõige tõsisem asi, mis siin olemas. Aga ma hakkan seda aru saama. Edu teile ja kõik ilusamad teile. Aitäh tulemast. Nii, aga ei ole mõeldud see asi üldse nii, et ainult mina siin seletaksin täna ja ma ootaksin siia veel mõningasi inimesi, kes siis on, kes arvavad, et võiks ütelda ühe sõna, kes on siis osalejad, kes on mõtelnud, aidanud kaasa, ütelda enda mõtteid, arvamusi natukenegi, sellepärast me talletame selle asja, meie eesmärk on siiski Eesti huumorimuuseum, meie eesmärk on Eesti huumori entsüklopeedia, mida me tahame tõesti, kui huumor kui üks osa Eesti kultuurist see säiliks ja see kultuur ei pea olema alati tõsine. Nii et, kes on meil siukene? Niimoodi, vanuse järjekorras tuleb, Hugo tuleb siia. Ma võtsin konspekti kaasa selleks, et meelde tuletada, et asi liiga pikaks ei läheb. Naljaga asi nii lihtne ei olegi, nagu siin öelda, et nalja teha, see on tõsine töö, aga nali on ka küllalt keeruline. Mina puutusin esimest korda kokku naljaga, kui ma vaatasin Panso etendust Inimesed ja hiired, vist oli Miljoni oma. Ja mind üllatas, kui ühe koha peal naeris ainult Panso. Ma ei saanud tema käest küsida, mida ta naeris, aga ma kuultasin ette. Ja siis, kui seal kaks filosoofit targutavad ja kuna nad on niisugused härrasmehed, muidu poleks see nali olnud. Ja üks ütleb lõpuks, pers, selle peale nõirgas terve saar naerma. Ja mind siin kõigepealt tekkis küsimus, mis kuradi asi see nali on. Ühe kord naerab üks ja kui ma hiljem elus, te olete kõik kogenud, nalja on nii palju, et igal inimesel on lõpuks oma nali. Meestel oma naljad, naistel omad ämmad ja ma ei hakka pikalt räägima, see on kõigile selge. Aga mis teeb asja keeruliseks, et me ei uuri seda asja. Näiteks nalja joonistamist, sarsi joonistamist kuskil maailmas ei õpeta. Sellepärast see eeldab loomulikku annet ja ometi ükski loominguline ala ei ole ilma naljata. Isegi muusika, ka sümfoonilisel Viini sellel kontserdil te kuulete ju tehakse nalja muusika. No see oli ka sellest mõtet, vist räägime pikemalt. No kuna inimene, kui siia maailma sünnib, ta tuleb teisest keskkonnast, vesisest keskkonnast, nagu kopsu täis tõmbab, hakkab kõigepealt nutma, see on üks tunne. Järgmine on see, kui ta näljane juba on ja ema käest tissi hakkab saama, siis ta juba naerab. Nii et inimene on hakanud stiihiliselt naerma oma sünnist saada. Ja ei lähe ühtki pulma mööda, kus pulmatola ei oleks või laadanarri või laadatola või kuidas neid nimetatakse. Ja kogu inimsugu on saatnud ime küll. Kogu aeg nali. Nali on hinnatud kõrgemaks kui söömist ise. Te kõik teate ju tsirkust ja leiba. Tsirkus on ju nali. Tähendab, see on leivast ette toodud. Ja isegi kõige totaalsemad valitsejad, kelle sõrme tõstmisest inimhinge saatus või elu saatus otsustati, võttis oma paremale käele narri. Ja see oli ainuke inimene, kes võis sellel võimsale inimesele üle nalja teha. Temal oli lubatud paremal käel.
nii et mingisugune müsteerium on selle naljaga olemas, aga ja üllatab, et Stalin oli vist esimene, kes ametlikult oskas nalja ära kastreerida. Stalin tegi seda temale musta geeniuse andekusega. Ta ütles, et nali, see on naermine ämma üle, vigase või lolli inimese üle ja see on väike kodanik. Kõik, mis oli väike kodanik, oli keelatud. Naljanurgad suleti teatavasti. Nüüd tehti lahti, aga millegipärast Eesti on nalja armastav. Esimesel Eestil oli Kori ju niivõrd tugev naljamees ja siis see oli terve plejaad häid karikaturiste. Ja nüüd on hakanud nalipõder. See poliitiline Stalini põnts pani nalja niivõrd kraanid peales kinni, et praegu ei oska isegi meie valitsejad ei saa aru. Ma tundsin ju Langi isiklikult, meie kultuuriminister. Ta ei saa praegu naljast aru, ajakirjanikud ise tegi nalja niipea, kui ise võimu juurde sai. Ta ei osanud ja ei kavalnud ära kasutada. Ma mäletan, kui ma karikatuuri tegin Soomes, siis Kekkonen oli nii kaval mees, Kekkonen tegi endast ju saasi. Minu arvates üks geniaalsemaid. Ta tegi selle Lasnavi puu labida. Selle peale pani hobuse suulisse. See labidas oli tema nägu, kiires pea nagu tal oli, ja suulised olid prillid. Ja siis oligi, allkiri oli, ta oli võimu juures, juhtis rahvast suulistega. Ja leiva labidas, andis toitu ja juhtis rahvast. Tegi ise nii kihti särsi. Ja ta andis välja ühe igal juhul anekdoodi kogumiku, kus ta kogus igasuguse anekdoot, aga lasi need enda nimele kirjutada kõik. Minu arvates näiteks meil Ligi ja Ansip ju võiks täpselt sama korra, aga me oleme ilmselt selle Stalini aegse ängistuse all. Me ei saa naljast aru, näiteks Eesti nali pole. Siin on praegu ka meeletu grupp inimesi avamisel. See näitab, kui populaarne. Luba ma segan vahele. Kui Ansip paar päeva tagasi ütles, et hukk Eesti üle, see oli ka nali. Ta ei saanud aru. Ma tahtsin praegu öelda, et me peaks kasutama seda lausungit. Sellepärast me võime uhked praegu olla. Ja siin tuleb tõsta esile nüüd seda meest ainukesena. Ma tahan uurida, mis on selle taga. Miks see mees vähemalt oma aega, ressursse ja peaaegu isegi abielu ohverdab selle huumori näituse jaoks. Ta annab välja pilte. Tema alustas tegelikult uuesti huumoriliidu. Ma ei ole siiani saanud selgeks, mis selle taga. Kas tõepoolest nalja armastus või siis ta jääks Eesti huumori ajalukku ja peaks talle monumendi tegema. Et tehkuks aplaus vähemalt sellele mehele. Ma peaksin kohe ütlema, et mul on siin kohal mu lapsepoole sõber, kellega me tutvusime liivakastis siis, kui mina olin 4-aastane, tema oli 3-aastane ja tema võib kinnitada, et see minu huumorimeel on käinud läbi selle ajastu, mis on tulnud läbi Nõukogude Liidu, Eesti Vabariigi, Euroopa Liidu, eks ole, et see on ainult arenenud. Ja noogutab seda, see samune Pika Kasva, eks ole, kes on siuke sportliku välimusega, talle pole nii palju huumorimeelt antud, ta oli trennis see aeg. Nojah, ja nüüd nii palju, kui nalja tegemisse puutub, siis on asi niimoodi, et kunagi Romulus Tiitus ütles mulle, et nali on kõik head naljad juba tehtud, kõik need nipid on kasutatud. Varsti ei saa üldse enam nalja teha, aga muuseas teaduse tehnika arenguga, näiteks juba kosmosega tuli kaaluta olek. Meist või keegi kaaluta olekus olnud või kui siis, kui 3 päeva olete 1 päeva joonud ja tulete koju, siis hetkel, muidugi olete kaaluta olekus, kui naine küsib, kus te olite. Aga see on kõik mõtted, aga saab ollakse ju kuude päevade aastate
kaaluda olema. See on aga eriti kummaline olnud. Nii et ühesõnaga teadus, tehnika, robotid ja nii edasi, arvutid näiteks ja nii edasi avavad uued perspektiivid. Nali ilmselt ei lõppe üldse. No ja, aga kuule, see oli nüüd sissejuhatus, eks ole, sinu jutule, mis sa kavatsed rääkida, eks ole, siuke esimene osa, siukene prelüüd, ütleme asjad, miks? No me siin räägime, me saame iga esmaspäev, saame Hugo ja Eduardiga saame kokku Hugo kohvikus keskpäeval ja siis me räägime, mina tean Hugo elulugu, tal on raamatuna see küll välja andnud, aga minul on seal teatud hulga rohkem nüansse, mida ma juba tean sellest elust. Ma sain viisest aru, aga ma tahtsin siis ühe lause öelda juurde. Üks asi on nalja tegemine, aga kõik olete kohustatud naljast aru saama. Aga kui te tulete nüüd ühelt huumori etendusest ja ütlete, et see oli väga 3G-ga, tihti on 2G vähemalt teie enda arust. See ei sõltu mitte sellest, et nali on vilets, aga te ei pruugi naljast aru saada. Ja ongi niimoodi, et minu arvates inimesed koosneb 3 osast, üks ütleb ausalt, mina naljast aru ei saa, teine osa naerab kogu aeg, need on debiilid. 3. osa on need, kes mõtlevad ja kelle jaoks nalja tehakse. Aga nüüd ma ütlen siiski see 3G, et kui te näete, et ei saa mingist naljast aru, muidugi sellisel juhul, kui see nigel nali on loomulik, aga tihti on nii, et ei saanud ühel või teisel põhjusel naljast aru. Ja ma toon teile ühe traagilise näite. Miks? See ei sõltu teist, ei teie tarkusest, mida targem olete, seda rohkem saate naljast aru. Aga näiteks niisugune situatsioon, tulete röntgenoloogi kabinetis, öeldi, teil on jäänud elada 3 kuud, teil on kopsuvähk 4 staadi. Tulete tänavale, koolivend tuleb vastu, kurat, sa oled Marli näol, ma räägin sulle viimase harjutada. Ja räägib, aga te ei naera, sellepärast te teete juba testamenti 3 kuud. Ja katsume siis naera. Aga meil on kõigi omad ämmad, omad naised, omad hädad, omad kitsaskohad, oma foobiad. Ilma foobiat inimest pole, ma tean, kui armastas nalja teha just oma loengutel Soompäev. Ta oli Eestis 2. kohal, kõige lühem oli Paul Maagule. See oli tema sentimeeter veel lühem, ta oli Leninist lühem Soompäev. Ja ühel hommikul, kui ta tuleb, näetes ülikooli ja ütleb, kas te saate aru, miks mul hea tuju täna on? Ma ei muidugi ei tea. Ma sain Paul Maantega 5 minutit tänaval rääkida. Ühesõnaga, meil kõigil on foobia mingisugust. Ja kui me seda kohta puudutame, kas me oleme liiga pikad või tõsetad või kokutame või neid on nii palju. Ühesõnaga... Hiibu saab ta poole peale jõudma. Nii et vaadake siin, aga hinnake ka seda, et teist sõltub pool vähem. Kas te saate mälestada? Nii, aga aitäh. Ma lõpetasin. Jah, väga tore. Kestaks edasi kuulata 21. juulil, me oleme Hugoga Hiiumaal huumoripäeval, mõlemad esineme. Mulle tunneb. Ja, seal ma vaatan, et on üks žürii liige jõudnud kohale, Eero Spriit. Žürii muuseas meil oli näitusel mina, Hugo Hiibusega juhtus see asi, et me viskasime ta pildid välja ja siis kuule, nüüd sa tuled žüriisse ja sinu pilte me ei arvesta, eks ole. Raimo Aas on parasjagu teises kabinetis, seal räägib parasjagu mingi tõsiseid jutte, eks ole, ta oskab selle asja, aga väga hea, sellepärast ma kuulsin seda täna hommikul Nõmme raadios laulmas ja parem ta ei laula siin, aga kui ma võtsin talle kaasa küll. Siis oli meil žüriis Pavel Ivanov, meediaekspert, teda ka pole nagu näha, Valter Parve lehvitab seal näpuga, aga kas kellelgi on veel midagi arvamust, et võiks nagu ütelda, kui nüüd see delegatsioon siit mööda läheb meie selja tagant? Eduard tahab ütelda, aga sinu ma toon mikrofoni, lähemal, sa räägid väga vaikse häälega. Mul on ettepanek lõpetada sõnavõtud ja asume selle ette juurde. Veiko, kuule, sina oled väga suur seletaja.
kirjutad väga palju ja sina oskad kindlasti mõne sõna ütelda. Ma annaksin ikka Märta, eks ole, kes sa võid jälle ära minna, jah. Võid tagasi tulla, muudkui tuled ja lähed ja tuled. Ma võtaksin omalt poolt asja kokku väga lühidalt ja oma vaatepunktist ja minu vaatepunkt põhineb sellele, et ma tulin täna hommikul Tartust. Kell 7 hakkasin sõitma ka 9 kohal, umbes nii. Ja mulle tundus, et Tartu on väga erinevad. Kui ma Tallinnas haaras kohe särane võluv, selline suunistunne, selline kerge meeleolu, nagu eufooria. Ja siis ma sain aru, et täna avatakse karikatuuri näitus. Ja see oli kõik sellest. Ja päike hakkas ka kohe paistma. Nii et nüüd ei ole mingit kahtlust, mis on tegelikult heade mõtete inimesed. Väga hea, kusjuures väga hea särk on ka seljas, sul olukord on siit, aga see on tuleviku rääkimisel. Nii, no võt, Viljar juba nagu oleks, ma võtsin sinu jaoks alkoholivaba sammust kaasa. Viljar esindab meil Tarskuse seltsi siis. Ma ei tahtnud siin rääkida, aga kuna provotseeriti, peab ütlema paar sõna. Tahaks niisuguse ilusa näituse puhul kriitikat esitada. Ma ei ütle aga, sest ma lõpuks tabasin ära, tähendab, tahtsin alguses öelda, et läks keemust mööda see suurepärane, väga ilus ja rahvusvaheline näitus ja väga ilusad need pildid ainult, et Tallinn, vaid tähendab linlane, naerab alguses, ma ei saanud aru, kus siin linn on. Ma peaaegu olin kindel, et olen siia, et 50% on linnavaba huumor, aga nüüd olen asjad 80%. See ei ole päris nüüd küll nii, sa ei suuda seda linna leida ülesse võib-olla. Sa oled nii süvenenud seal maakohas oled, et see linna ei tunne enam ära. Ma tabasin ära jah, kaks asja. Esiteks, ma ei räägi üldse oma karikatuurist, ma ei ole solmunud selle pärast, et minu sest et esiteks ma ei ole linlane ja sellest tulenevalt minu pilti ei ole. Tähendab, ma tabasin ära, et pealkiri on Linna ja naerab, et järelikult ei ole oluline, kas siin on linnast juttu. Järelikult, kui te naerate tallinlased, siis on see näitus asja ette läinud. Ei, see kusjuures ei ole mõeldud ainult Tallinna jaoks, see on mõeldud just selle peale, et see läheb mööda Eestit rändama ja näetakse ka mujal seda asja, mille üle linna inimene võib-olla naerab, et see on võib-olla rohkem see asi. Mitte, et just linnast peaks jutt olema, aga just, et mille üle. Kuna näitus või see konkurss oli algselt vist isegi nii, et Tallinnale esimene variant. No jah, mingil määral oli. Ega mustu huumorit tähendab seda, et see on neegri mäng. Ja siis, aga midagi ma tahtsin veel öelda küll kohta. Näitus on ilus, tasub vaadata ja nautida. No nii kaua, kui sa meelde tuletad, ma tahan ütelda, Viljar Rasko on üks see inimene, kes on ka Eesti huumorikultuuri püüdnud väärtustada. Tal on väga suur huumorikogu ja ma arvan, et sellest on üks osa või suur osa sellest meie huumori entsüklopeedia plaanidesse, et me saame selle sisse panna, et jäädvustada kaugematesse põlvedesse juba seda asja. Kas tuli nüüd meelde vahel? Kõik tuletasite meelde. Mul on ette eita seda, et nagu ikka vähemalt esimese näituse puhul igal pool korraldajad on eriti uhked, mida kaugemalt tulevad pildid on uhkemad on. Tahtsingi veidikene ette heita Eesti kesksuse puudumist, mitte enda pärast üldse Eesti karikatuuri. Pean mainima, et tuli 18 Eesti karikaturistilt tööle. Mõned ei kvalifitseerunud, kuna oli ka siis poliitiline või ei haakunud, eks ole, sai vihjast aru muidugi. Ja kõik ei saanud muidugi ka välja pandud, sellepärast et lubatud oli kuni 5 tööd ja me pidime teatud valiku tegema sellepärast nii kataloogi puhul kui ka näituse pinna puhul, et meil ei olnud mingeid väga suuri ruume, aga kui nüüd kunagi õnnestub ikkagi see idee Eesti huumorimuuseum teha, hakata konkureerima Kaabrovaga, siis
kindlasti saab neid rohkem nähtaval olema ja võib-olla saame ka virtuaalse sellise kataloogi teha või näituse saali, kus neid on rohkem, sellepärast et tõesti oli väga palju häid töid ja see vaene žürii 6 inimesest koosneb, kellel oli ette pandud see, me prakkisime palju küll välja, aga mingisugune 700 tööd, mis siis võis hindamisele minna ja sealt oli igaühel lubatud törtsukene välja võtta ja siis sealt oli ka veel hindamised, nii et kindlasti osad inimesed arvavad, et võib-olla miks just need tööd, eks ole, need on siin ees, miks need just sai esimesed kohad, aga hindamine on selline subjektiivne asi, et käiakse, vaadatakse, ma ei taha isegi sellest protsessist rääkida, see on selline omaette protsess, aga kindlasti on omad lemmikud kujunevad välja siin sellel näitusel ja kõigil on võimalus muidugi kataloog omandada või siis jätta meelde, kui hea mälu on kõigil, eks ole, või kellelgi, et see asi tõesti teada oleks, mis siin oli. Näitus on suurepärane ja ma olen uhke, et selle asjaga hakkama sai. Mitte tänu minule ja tänu ka sinule ja tänu teistele kõigile, kes saatsid töid, kes olid osalised. Aga edaspidi tuleks loobuda sellisest klauslist poliitika vaba. No esimese... Poliitikat võib leida igas kõigist heal juhul. See oleks ideal poliitikule praegu jala. Käed minu. Teiseks on see, et igas heas karikatuuris peab olema jah, kindlasti tulevikus me võib-olla seda teeme, aga Hugo, sa tahtsid veel paar midagi üteldasid, kui sa nüüd jaksad meid hakatakse ründama praegu. Ma tahtsin öelda, et lõpetame sõnavõtu. jah, lähme nüüd laua, võtame natuke räägime ja pruugime midagi. No jaa, ma kirjutasin neile sellest, ma rääkisin telefonist, et üks asi ära. Ma ütlen, et niivõrd palju see sõltumatu meedia peal. Raimo Aas, sina hilinesid. Hoiti kinni ikka. Seal oli vaja, kuule, on juhtunud seoses minu vanusega tohutu kuradi õnnetust. Ma andsin oma selle, mida sa mulle pidulikult ei andnud, vaid tavalise andsin nagu ette niimoodi. Ma andsin selle lepale. No pole midagi, saad kohe uue. Ma tahaks uue pilkaja saada. Pilkaja, kataloogi. Kataloogi, jaa, pilkaja mul on, aga eile hakkasin närviliselt otsima, mõtlesin, kas ma olen tõesti nii vana, et ma andsin oma ära. Aga ma olin seda teinud. Selge, aga teeme seda. Igasuguseid asju filmida. Filmibki.
näiteks ropendamine tuleb ju, me jõudsime inimesele selgeks, kus mehed ja naised eraldi üksikas kohas ja neil on aeg. Näiteks vanglas, ropendusel on vanglas. Teine on, tulevad 100, kes oodavad aeg.